Napungon ti plastic ken motorcycle cover, idi na makita tiniwala nga bangkay ti lalaki, idi pasat ti Linarzin Zone 1 Bangen Abra, agar pala sa isideg sapa. Nabigbig ti biktima ni Tom J. Colette, may sa nurse, agtawad ti 25, agdamang agnala di Zone 7 Bangged, ken tuboy di barangay Tumalip-Likwan by Abra. Mismo ti ulitek ti biktima, ti positibo ng bigbig ken kuana. Kasi mang po pa naggapo nag-jogging, nayaba na jay, karubak jay. Angkaw kita man jay, natay jay, at tom di ka no tinagan na. So, panak na pan. Kata di makita, positive nga iso. Ti observation ko, napudot ulo ti ko, at timira kinya na, grabe di ko. At dati mismo dito ay Sitio Linasin, Zone 1, Bangen Abra. I-picture tayo, dito ay mismo nakakitaan dito ay bangay. More or less 200 meters away, tika dayo na manipo di jay Barangay Road, Rumumar, nga nakita dito ay mismo dito bangay, nga niwalang, kada ito ay lugar, ken dito yung motorsiklo na, nakatakder, kada ito yung lugar ngayon mo na nga nakita ni Tatay Oscar. Hindi ko nakita ko yung motor ito, dakot lang ha. Tapos yung motor ang nakadaan dyan na bartek ah. Yung dumano dyan, gidadtang ulak. Yung damo gamit tayo magayab. Kung pimbaga kadwa kita, may dakinhita. Nakaimit, kung nada. Nakatangag pa siya, dagtoy tayo ulo na. Kasi daran, kakaltoy. Nakaluban ti dayjay purang Plastic, kanya. kaputi. Ninipat kini, unig na. Sa day nabungan ti, tuldangan ng sik. Sa da kaputi, puraw. Nabung natin ti rupa na. Sa da pinungod jay. Saka na. Awan na pansin nyo, ito ay parbangon, nung nadaragi, nga tol-tol di aso yun kasi. Awan ti, nakukuha kami. Yung dagitan, naglabasar sa kano ko nagtawag ti aso di parbangon. Pakas jay, kung lalo mo. Itimbestigasyon ti polisya, nagsagaba ti biktima ti sanga pulo ket talo abagkong, inipaset ti ulo, barukong, tel-tel, abaga ken bukot na. Mapapati ang iwalang lang ti bangkay iti lugar. Base ti initial nga assessment mi sir ket dito kahanga napasama ka mismo di jay. Ta adda sorsuroten min matlangen nga lugan no sino ditoy napanangipan ijay nga lugar. Ken base di GNT aglawlaw na matlang awam mati struggle kun awam mati di agparparsyak ka mga dara. Di adadara nga naala di lugar nga medyo mismo laang nagidaan di biktima tayo. So mas mabili ada ng iluganan da. Ada ng iluganan da. DGT ko tayo sir, tahan ko pa yung mabaling nga iday bolts. Tatnohan nga maperdi rito ububrante nga investigasyon. Madaman ti backtracking ti polisya kaniti ala ti CCTV, idi posible nagdala ng ti biktima ken ti suspect. Awan pa iti matudo a suspect, ken imimbestigaran na pailain ti kangrona na motibo. Napalos met ti lading iti pamilya ti biktima iti basamak. Bimisita pailain ti biktima kaniti duwang anak na iti baksil-anggad, idi malim kalman. Medyo balay may naiwanan na ganyan nana. Mahangag di dyan dyan, itong galaw may. Mga sabay ngagsingat di agawi din eh. Basta mga more or less may sa oras na dyan. Ano yung pakada na iti gawin? Ako, naku nangkel ko nalata, di malabsan na dyan store. Naku ko na. Kasi mo lang nakikita ko na tayo. Ano yung baka nga papanan na? Awam mo timbaga ng papanan na. Takas dyan mo ta, basta naku lang tamo may agawi din natin ni kasera na. Nakitot kami tayo ni bagadan. Ang matamo nga kariri na. Namo na nagtrabaho iti may isang ospital ti Bangged ti biktima, e dinto adamay ti jabalasing tao ti live-in partner na. Hostisya ti kis ti pamilya. Yan nagaramit ko mama, makonsensyada, surrender da ko ma. Siguro halang may sa timirat ta. Aboda. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.